Oh, kardom. Non nelitum nangkele dak Kaziranga ari si dolo jo. Dak an nangle-etlo. Pini an keng pen kedam akachesong ni 71 lo. Lapen pini pen ke Socheng Dhenta a constituency arlo si lutpo. Duarbagori a constituency ke non nangkelitlo. Lasi kecheng pen chethan damlo pulo tangte nelitum Phelangpi pensi chengponlo, Phelangpi pen pu Jirikindeng, Jirikindeng pen Mukoilum, Mukoilum pen Tapat, Tapat pen Rongpangbong, lasonsi damlo, Rongpangbong pen Langhemphi, Langhemphi pale pen pu tovar angbong vangthupetlo, nelitum dak Hamren an vangthulo, Hamren an vangsi pu dak Vothatlangso nangpale pen pu Amtreng damthusi, Amtreng pen ha Chinthong alom arlo, Arlong Dingding pu atovar pen, lapen Arlong Dingding atovar damsi pu Kungripi, Singdoloi, lapen Rongjangphong, Rongjangphong pen damthusi pu Rongmandu, Sarandap, lapen Langhonjar, Langhonjar pen damthusi nelitum Umlapher palelo, Umlapher ledet pen nelitum Umsrang, Rongmandu, Umnem, lapen Murap, lapen ke Panpura, Panpura pen nelitum damthulo pu Umsrang, Umsrang Umtili, Umsrang Umtili pen nangchiruithusi pu nelitum vangthuphitlo, tovar suding vangthusi dak Umlapher nangchetokdunlo. Umlapher nangchetokdet pen puthot Umlapher pen nangbarthulo pu Amri a constituency nanglutlo, Amri pen nanglutsi pu nelitum Umpanai, Umsowai, lapen ke Ulugunchi, Putsari, lapuson atum damlo, Putsari pen itum pu Bokajamin nangvurpetlo, la Duar Amla constituency, lapen ke Bokajamin pen itum Borgaon vangthulo, Borgaon pen Bhoksong, Bhoksong pen itum pu vangthulo Tengralangso, Borkok, lasonsi Vothatlangso, Vothatlangso pen pu Tharve Abi, Tharve Abi pen itum Hongkram, Hongkram pen vangthulo pu nelitum Hongkram pen vangdet pen nelitum dak LTM Tengralangso, Rongkhang a constituency parlo, hadak damthulo lapen hadak pen itum pu Gilani Bethe Betha itum penang an artingdetlo, lapen ke Bithung ta angkangpi artingdetlo, lapen ke Hamren, Hamren sisi lo lapen Kupli pajuthulo, Kupli jutdet pen nelitum vangthuphitlo, dak Borlangpher pen nangchengthulo, Borlangpher pen pu nelitum Lumding Road vangpetsi pu Diphu nangpalelo, Diphu nangledet pen nelitum dak pu Rongplimplam, Rongplimplam tovar vangsi nelitum pu Dillai, Khatkhati, lapen pu Hanjanglangso, lapen Vomulangso, Silonijan, pen pu nelitum vangthusi pu Rongagora, pen pu Merabheti, pu Chokihola, pu apirthe vang pensi pu pini an dak Dolamara, Kohora, lapen non Kaziranga ari non dambomlo. Lasi pini pale thuji ke pulo, pini pale thuji abang ke dak Kuthuri pu an, dak Socheng Dhenta homosti arlo lutpo, lapen Socheng Dhenta pen nelitum ha pu Vothung Aji, Parokhowa palepo, Inglong si hat ponpetpo, Inglong angbong si nelitum tetpon thusi ha Vothung Aji, Karbi Anglong nanglut cheng a gate along si nelitum hadak pen vangthusi pu itum Volongkom Aji pen pu itum Siloni, la pu vangsi Diphu an pajutpo. Lahenlo, lasi kachesong ke lapusi nelitum chesong ponbompo. Akemang plengpletik ke lapusi chesongpo. Angthun kaprek kaprek pusitame nelitum chesong ponji. Te non eve kachesong la keng pen kedam kachesong abang ke la Karbi Anglong angkang thepi ke pachetangpo. Kardom.